Bo, mae hwnna un o'r caneuon mwya hen sgynna ni. Um, nes i just sgwennu'r bit cynta, wedyn oedd Jack sgwennu llwyth o bethau fatha penillion iddo fo. Nes i beisio fo ar sample o band oedd yn nhad yn chwarae yn yr 80s a nath nhw rioed fatha recordio dwi'n meddwl. Oedd gynnon nhw fatha four track neu wbath. Oedd o jyst fatha y sŵn y tâp. A o'n i'n licio fo so nes i jyst cytio fo loopio fo. Wel nath dad dangos nhw iddyn nhw. Oedden nhw'n licio fo. So dwi'n falch o hynna.